Yatig mo la kuya Pram. Gilay bayag mo lang ulam. Akin bakas, inakam mo may chocolate yan nga tulkod sa may drawer ko. Inadjad. Sa may drawer ko, at kwarto, agawan manayaman. Andi, gawa ng mama inyatol ko labat. Gawa ng mama manaya. Apa ka? Siyempre gawa, tawlad drawer ko lang ti. Tanara sa nakamaong ni man ng kasumpet ko. Antoy labay mo yung patiyak. Agay late ang kamangay 5 minutes sa ipatay mo. Saan mo gawalain mo? Bagno si kalasi, laang may kawas ko, isulong mo. Amulay pawil ang man ririklamo. Dapoy ng taka. Kagagawan tan. Nauna mo ni mang isulong, tanunaal mo kat maansit la. Agka mapagatan walalay kwarta, isaliwanta ka. May tubli ron. Piyaray labay mo alimara. Tanggano mikmiklet ngali ang kamangiter. Ni dumakan talaga. Agdakalay ng punan mama tang papa ko mun. Dalong takad mama, tawagan ko pa. Bagang maampunak. Hindi tawagan mo labat. Ibanta ka ni. Iluma. Tani, nyay kuya, lulukulukuan to lalamit. Say kwanto ampunak. Dalam niya ilasi. Tinapoy yung tuan ni dulo. Ang sakit. Mandala ni amo. Katungtuan nyo. Nyay mama. Hello ma. Ha? Akin siya so grounded eh. Manakar ka, yung takaihatid.